APSC asat lang Longkumar Timung rank 71 chepalong dunsi Karbianglong aphan nongme kewanpi bangso jo KSA lapen Hanjanglangso Press Club atum ahemalong karchodam sonsi ni phai wo secret throk arni gangsang por phai throk apor bokajan subdivision ke parlo balipathar rongpang bongarong amikar karlitang hemai timung lapen rekha bpia sopo Longkumar Timung alangli non hedjong Assam Public Service Commission along sadlang ke tok dunalong financial management officer mate thihek pen FMO ki undun pen apiapo jirpi don rap lapen Karbianglong rada phanong me kewanpi Assam Public Service Commission pen wusik ni phai krep clear ni sadlang ang thek paklang ponlo la solong Longkumar Timung Financial Management Officer Junior Grade 2 Housing and Urban Affairs along chepa undun pen apia pola pen Karbianglong aphanong me 1 pilo la sojok ning karong ning kang sampen Karbi Students Association lapen Hanjanglangso Press Club atum pen Longkumar Timung a hemalong an palidamsi man kedo Karbi pohopen karcho asai dengpon la solong desoy teron KSA kong chunbang tiripiamai projen terang chunbang Hanjanglangso Press Club Bisnu Lekthe VP HPC Harold Hanse Assistant Secretary lapen KSA klembang phi HPC long klem rapet pherang ketum chatong dun an parta APSC asat lang along koson si ke charli nang ji malapen non owe kimia tum sitame ke charli na thu aprang ki dun thek jia puthak penang analang lipen chingki jithan ponthu isi kopai me pen niletum Karbilo Charlie song la pen la solong isi kopai me pen do tholang Hanjanglangso Press Club la pen pherang ke bitung tom pen penin niletum isi ningkarong pen ladak niletum dem temong rong rong pangbong di lau jana long niletum penin ang kohomri wang lo pipo sene kohomri nang kok malam thege la ke non hejong niletum korte lo Longkumar Timung alangli malo alangli APSC long alangli la bangso exam je pon do mate waiwa je pon do pen alangli sinong me ele tom phan na wan pe son do si la puson atha ke dam tang por ben na pinang ana Karbi risoi jang tom la puson je pon do lo woi phise ta me ele tom ansu se do nang la ele tom Karbianglong son langdam plong te nili kai ke ta puwe ele tom makenang son nai na la ke civil service on ele tom lang nang ji langdam plong te APSC long plong ne litom la Assam Civil Service ta dolo Assam Police Service ta dolo si exam da graduate officer ke man phan direct recruitment plong te APSC long ba se dolo si la so teng plong te litom ke dam tang por pen ne litom chini ne da ta lo penang ana wi ke mitum seta ke bang jilang ani mapini benang par bang ke litom on ana bang ke la haya long abar sai litom che non beg nanji pini litom han son la puson ko pai me pen elitom han nong me na wan pilage nilitom Karbilo Charlie songmenta alangli phan churupar piglo ke bang jilangar ni ansu se ke claim ke dam ke meji phan alangli phan tame nilitom mahen bename yojomi pidon pero be paneli pen ani kan sama kadang ka jeris do ani kan kado we ka chini la milimen ke Longkumar Timung milimen ke rompang bong den Timung paten nili HSLC kapor hi labang ke family school badet pen nili HSA ni ICMD kapor hi labang ke Kolkata Commerce College badet pen tu nili JB College pen graduation ci paun bon 2015 ani kan basi APSC a journey ko bang ke nili 2018 lang basi nili tang cheng kon lo dan pining apen jong si count kon ko nili prelims dang 4 times la pen mains interview ka item tigni lo sita competition ini kan kado ka chini APSC long competition ke high pick apen ipine iko pai ka ri lepu da cha chok ni interview bang kada ka ni des lo so apen non nili ti undun la bangke APSC kan recruitment lo financial management officer an lapan bangke Assam Urban Financial Service kusiku Assam Housing and Urban Affairs Department ahimte as advertisement 2023 plan lo apen nili tum written bangke agos chiklo ni apen nili interview nili written udah kan nili pan interview na kang bangke kenani nasi upai mi Karbianglong arat kang hon ahir jumi apen nili ham sarpi nili ham asor nili kado we ahir jumi ong tu la kado we na ahir jumi pen job ning apa nili
our side ini pa ang hek ini sa kalong pon Balibat Harpen, Projenterang, Karbianglong Live.